Sadang nalalo-lalo ayam makuak di bangku serap, gigih perai rem talanyau teranyuk urang soto badan tangkan yang kedewasi sinan tercinta maragigih. Rupanya lah tiba di kampung Cino, balabuah di muka hotel singgalang namo penginapan pasisia turun ke sadonya. Sesudah minum jo makan, tiba perintah dari supir menyuruh naik ke Teoto. Masih ni duit pintu walapia berputar roda nananam lah tinggal Pulau Minangkabau. Tiba di simpang Padang Luar, tadanga sorak si tokar mencari pesisian kabaruah sinan beparang dalam batik. Nyampang kok niat lunggah kabek, mungkin melompek pindah hoto di tompang tarate tujuh manajun kelok meninjau. Namun pasak sudah kunci lahare, tak mungkin diurak lai karantau juo ketuati. Basaba eli semantaro, diabak kampuang balarangan sebelum tabau baju baru, sarato cincin balarotan utang ke mama ada ulunya. Ko indak de angin ribuit nak, indak leruntuh balai-balai. Ko indak de sari iduit tapak aram kabacarai. Iliatan jalan sungai Batang baranti tantang maropawah sinan karambia linggayuran. Pado bansai dibawa pulang, elok rantau wabak pajawah ke kota Jambi diadopkan. Assalamualaikum. Aiko lai kami bawakan mama kasih curito balerong cie sabana padek mak. Isinya mengisahkan parasayan si maragigih di perantauan. Apa? Sabananya mak, pajawako karantau cuma membawa tenju gadang, tapi gigih. Aiko kelebihannya mak. Jo tenju gadang itulah nasib dilalahnya. Sehingga tunggang baliak galeso peso dalam mencarikan parik tak berisi pungguang tak basau di negara orang. Ibu, bahaya era mak, sajak dari Padang, Medan, Jambi, lapih ke Pagar Alam, Kaloncek ke Lampuang, kemudian meranangi Selat Sunda, bertundo-tundo ke Kota Bandung, sampai kemudian tasadai di Jakarta. Nah, bana perjuangan maragigih na memang gigih sejak diribu gigih juo tiba di rantau. Ayo bedanya sampai sudah kuah baru jale. Iko barangnya mak. Oh yo, hampir lupa. Pasan pengarangnya wang kuyus Datuk Parpati ya. Kata beliau isi curitoko 70% asli dari Pangkah. Salabiahnya bumbu pemasak kantang jebunci kincu gulai. Iyo malumlah keraja orang Malapau namanya gue. Bakal lama. Nah kita lama. Selamat mendengarkan. Maka keluarlah awak dari sarang ditinggalkan garobak rokok marapek ke warung bibi. Diminta ramas sepiriang tempenyo serta babandua mairiang secangkia kopi manis. Selesai minum je makan diisokkan pulau sabatang. Sambil mencukia-cukia gigih tadanga bunyi badaram manggaga ke dalam lapau orang tapakia pakuliliang. Bunyi apalah tu garangan awak takaju lalu tagak melompek keluar pagar samu bahundoh kurang banyak. Tahu kemanakan nampuran terjadi. Garobak rokok dan ditundo motor mak talung gua ke dalam bandar meranti yang keteh rodanya wabih barang betabu-tabuan. Masya Allah. Mandanga basoka lah biasa jumai basusun dak dan cameh. Tapi mencaliak garobak luluh lantak raso kiamait nagariku ngilu jantuang dan dibueknya. Awak takulai lalu jatuh diusuang orang masuk alapau. Paniang tibu pandangan kabua suaro tadangaju, tapi jauh. Kemudian suni hanyang sabali ilang raso ilang pangana entah kepansan tu namanya. Indak lalamu sudah itu baru ingat tahu jauh orang sinan mendapik kabasayah. Ada orang bengke manerai masin BSA merek kereta mengebut sepanjang jalan. Ndak tahu sabab musabab motor melayuk cando tabang tajaja ke trotoar nyujuju anggarobak tagak. Masuk sakarik kepalonyo bajujui mengeluarkan tapi sekadar lukoringan. 2 hari sesudah itu datanglah bos bengke motor ikut saratu juru damai ialah bapak kepala lorong ketua RT Carukini. Sesudah hago mahago batangka bakaru arang kesudahannya induk samang namuh berdamai walaupun nambo besi tagang.
Sebab kadikadukan ke polisi ya pulai sampai basidang tak mungkin nanti mun manang malawan durian mudu. Keputusannya sebagai tanda partisipasi pihak bengkel lain mengganti gantinya panuh ke bawah. Garobak dipeloi, rokok nalanyok tak patantu nanilang dicilo urang beliau tak namuh tanggung jawab sebab tak ada tanda bukti. Ah, maaf sajalah, yang kecelakaan lah pula namanya. Kami buruginya dibikinnya. Cuy itu kata si bos sambil meluncu alenggang kangkuang. Baitulah mak, timpo batimpo parasayan seso nan tidak bersudahan nan bak ombak perang jopasi ya musim pabilo kalarainya. Nampaknya Medan tak bersahabat dengan saya. Makin dicalak tambah kabuat tiok diasah majajuo sepantun manjek batang pinang. De aro adiah nan tagantuang lai dan cubo manayak batang alah denggagai wasi kakeh. Ulah cilaku sisiak malang meluncu tagak turun tanah. Salamai tinggal kota Medan. Terima kasih subaikan duang. Dagang nak pai jon tuang nyo barayun langkah ke siantar. Tansano muko tembok telingo badak. Mungkin tak terima anjuran kawan bertahan di kota Medan pokok dan usah dihiraukan. Tapi lah malu badan kediri iduit nan bagai bak binalu. Inggok di ujung-ujung rantiang anguk menompang bakeh limau awak hijau baure indah. Karehlah hati nak berangkit dicubo mahalia langkah etan karena si malungun si antar kota nama jalan. Dek kancang lari serasi oto baru supirnya mudo jalan laweh luruh mendatang. Kini lalapeh tabiang tinggi menuju simpang perdagangan dalam daerah tanah datar iyo di kampung 50. Setantang namo nagari ko mak ambo tak dapat riwayatnya. Baa duduk je Minangkabau mungkin korantau nenek moyang atau jajahan pegeruyang cari di mamak dalam tambo. Ibarat pipi sasek tabang terpasah di rimbonan setumpak. Mako tibolah gamang je cameh di ma ko inggok kamancakam di madahan tempek pemalam hari baransua galok juo. Dalam berpikir-pikir surang timbua pengana masu itu mencari dagang rangsa kampuang alamatnya kampuang Melayu. Dek rajin tanyo katanya, di mana rumahnya orang Padang darat asal meninjau konon kerjanya tukang tilam. Maku basuolah dan dicari. Setibo di laman rumah, tetagun langkah dijanjang 2 kali anju ke anju. Tabang bebega di udaro malayok marandah juo maintai kayu rimbun daun. Mako bayi yang ragu takui. Santano batang anggandahan manulak rantiang tak suku menarimo di malah kuku kemencakam di mano paru hari sangkuikan. Di untuang takadi Allah. Awak lai disambit bayak disonsong dipabasokan. Tapi je orang elok hati penyantun jadaga lalu. 2 hari menjadi tamu sambil menyimak menyelidik ruponya kayu lapuak dan teinggo ima rantiang lamah daunnya regek putih jarang berbuah hindak rumit lah badan kabayo. Pagi-pagi sudah sarapan beliau meracak sepeda tua naik lereng ke turang siku. Di stang tampai kain kasu atas sisi lidih puluh bambu 100 meter lipek-lipek banang pinjahit salangkoknya. Bajojo ke dalam kampung masuk gang keluar lorong manggagau sepanjang jalan. Sadiah mak. Melihat goyang ria ayalah nyatu dalam talagu. Membayang pasia di bawah tak mungkin menompang mandi. Tapi barai kapa di hampeh ombak. Bataduah dulu tentang taluak balinduang di balik karang. Kok nanti lawik lah tanang hujan taduah angin salah saisinan mulai berayuang puluh. Samantaro mendapat aka dicubo dulu tinggal siko. Untuang taboka kiro-kiro tumbuh haka timbua pangana apolah hadok kadiawai. Nan kepulang bepantang bana kampuang nan sadang balarangan basaba mandanda ulu abang tasake isiantar. Dek jaso beliau juo ambo diaja membuat kasua. Sajak mulai memotong kain menjahit membunuh sudut. Taruh membagi roti-roti caro membantu tepi kambih penghabisan mencatu tengah. Baitupun maisi je menyumbek agak juagiah genggam kapeh pabilo lidih bermainkan di ma bermulu basudahnya. Kok tasabut membuat kasua banyaklah kunci rasionya stan. Bilangan roti mesti ganjil supaya usah tiba diampek. Sebab bilangan ampek salapan atau 2 balik disabut angko cilaku. Hitungannya langkah pertemuan rasaki maut.
Maka catua tak boleh tiba di maut kok dapet basudah dirasaki. Agaknya ikulah warisan nenek moyang dasar falsafah Minangkabau, yaitu andaklah tahu jena nampek supaya menjadi orang mampek. Joko tak paham jena nampek tandonya awak ndak mampek kurang sarai menjadi orang. Sebab di sekalian kita ku sadonya ampek. Aco kita bilang cek-cek. Bukan saja kelo ampek-ampek, tapi ramuan ubek juga ampek. Umpai cikarau sitawa si dingin. Arah pun ampek pulo, suok kida muka belakang. Kan ampek tu. Alam ada ampek macam, tanah, air, api, angin. Sukuasa kita ampek, koto piliang budi ceniagu. Membuat sambal mana nampek, balado bagaram babawang basam. Baitu pun silek balangkah hampek, babasa bampek balai. Sahabat Nabi ya do berampek. Caro babanso banegara mesti ditetar jope hampek. Hanya nak dijauhkan stan kalau sampai bebini hampek atau memasang hampek angko. Itu parah kok, ndak satoak doh. Babaliak ke soal kasua mangasua stan, kalau kemanakan nak tahu juga. Konon baritu ambodanga ado amanah nambah pegang sumpah setia orang dahulu sia melanggarkan ikut tua. Yaitu ndak boleh seketik jua membongkar rasio kasua. Talarang mahaja menunjukkan ke orang selain Minang. Sampai sekarang ko kiniah amanah berpegang taguh hasio apa ciarek. Itulah sebab karenanya walau kaba susah hidup nama kamati ndak makan, namun ditantang nanciek nangko tetap apatuh hati. Nyampang sampai ke tangan Cino lapeh helimu ke orang lain dalam kelumpuh pencarian mati usaha orang awak. Sampai pebilo bisa batahan sedangkan nuklir dibocorkan rasio atom lai tabongka, jawabannya wallahu alam bisawab. Nanya tu ambo sendiri mak, indak berani melanggarnya doh takut dimakan besok kau. Kateh indak berpucuk ke bawah indak borek di tengah dilariak kumbang. Ayah janiah ikanlah lia lu buat ketek panciang basawah dagang mai lia kakanopan rantau parapat nombor 7 tersadai di kampung Marbau. Kadang jasonyo konco lamo kawan sama so ketek-ketek sangkek di surau Mandarasa. Ambo disambut ditahannya madu untuang di rantau ko. Siko asianyo kalau posawi milik asiang banso bagia orang Cino jadian nemer pemborong carwawaknya. Maka dibalilah keranjang gandiang digasak solop jesi patu bercampur barang kalontong. Lalu dipasangi korek angin. Stang panuah bekas sesarek sampai ke batang labek yuo. Awak sepantun kuda baban bakayuah pakan kepakan. Rabaa di pasar Marbau hari kami pada ngalaban Jumahai di Pulau Bargot. Hari Sabtu ke Kabun Brusel, Minggu giliran Kota Batu tibo Sinayan Kabelungit Salasa malam buah barang. Baitulah sepanjang hari mak. Indak nampaneh mangalantang indak nangkilek patih tongga hujan badai bersusuh jua. Nan bak baliangan matu rantai balenong memutar gigih supaya roda anak pemain. Baitu pulo dagang mengakeh tak ada bau juang basudahan nantah ko mati melarainya. Tapi stan, walau payah bana rasai lai taboka panganasiko bau bek jariah salamu pula 2 kali wesel melayang. Tambah semanjak surek datang serato gambar anak kanduang sedang dipangku dek mamanya. Lah gadang malah Elivia mulai lasak tahu berjalan cipeh bana main bau papa. Kalau dilihat dipandangi awak bana fotokopinya. Untung lama. Bantu iduang mama menurun bibia tantenyo na basalib. Ko indak lah itu nama nolong. Entahlah. Di bawah bana nilai pajak nem ketek rankingnya rendah agak payah ke masuk negeri ke baalai betul. Hari Minggu balik dipakan lapih luua menjalang asa di kayuh lereng ciek-ciek parut ditak jobali ndak latih sialah kabatanyo. Masuk di jalan pendakian menuju simpang Kota Batu badan baraso bayang-bayang. Badariak rasurek pinggang bakicuik tulang pasandian bunyi kulahar kurang gomok. Tapi baru membayang rupuan nak melintih roman mandehnya. Kuwait datang Tanago Tibu menjujui lari sepeda paliang dulu sampai di lapau. Kondayung lalu diparkir maluncua ke lapau wayu Johari meminta nasi. Paruik kanyang saku diresek dibayar rekening nasi ramas sengaja wang gadang bonyokkan. Dalam menyembah balik pitih jari siayu nambaramih nyota gagau sambil memikir mengamik mengalok juo.
Itu si ginyang rambalapau mak dek kami keiseng-iseng sialah orang nak merasai parangai sangke mudu-mudu. Maaf sih maaf. Lah sekali musim durian, 2 kali jambu babuah kini babungu kambang puluh. Salamu itu marbau diunyi. Dipandang-pandang tubuh galeh diadu utang jopi utang. Alhamdulillah. Lai main naraco buku seimbang debit jo kredit dan syukur lain tak defisit. Tapi waktu tagak bacamin mematui bangun batang tubuh. Dipandang-pandang dalam kacau agak tercameh magai. Apa keindahkan? Muko pucek rono lalasua jauh bana badan takucak pik. Pinggang rangki iku ala mipih enselutui raso kalarak anguk bunyi kereta api. Kok dapet bana pitisiko mungkin ketinggal bingkai sajo raso kamu muak mati mudo bapak seli kara lain. Maka ditimbang-timbang di pangana dikaji awajo akianyo bulek lati masa itu nak mencuba malih rantau dituju arah ke selatan. Salamai tinggarang utara dagang bekiro anyolai tanah Jambi sambuilah kami. Sajak setapak turun tanggo salarak suruh dari marbau. Niat laki citola sudah nak pai ke tanah Jambi ditompang oto si buah buali. Mengguruh bunyi si parolet menggaga masuk gunung tuwo patang di ranah padang bolak makan malam di sedempuan. Dek lamo lambek di jalan lalapeh panti jerau di jalan koto cie-cie agam basarang dakek juga. Sadang nalalok-lalok ayam makuak di bangku serap. Gigih perai rem talanyau taranyuk urang soto badan tangkan yang kedewasi sinan tercinta maragigih. Rupanya lah tiba di kampung Cino balabuah di muka hotel singgalang namo penginapan pasisia turun ke sadonya. Sesudah minum jo makan tiba perintah dari supir menyuruh naik ke Teoto. Masih ni duit pintu walapia berputar roda nananam lah tinggal Pulau Minangkabau. Tiba di simpang padang luar, tadanga sorak si tokar mencari pesisian kabaruah sinan beparang dalam batik. Nyampang kok niat lunggah kabek, mungkin melompek pindah hoto ditompang tarate 7 manajun kelok meninjau. Namun pasak sudah kunci lahare, tak mungkin diurak lai karantau juo ketuati. Basaba eli semantaro, diabak kampuang balarangan sebelum tabau baju baru, sarato cincin balarotan utang ke mama ada ulunya. Ko indak de angin ribuit nak, indak leruntuh balai-balai. Ko indak de sari iduit tapak aram kabacarai. Iliatan jalan sungai Batang baranti tantang maropawah sinan karambia linggayuran. Pado bansai dibawa pulang elok rantau wabak pajawah ke kota Jambi diadokkan. Tiba di rantau baru nangko engak baengak pemantaian ojo ilia cangang kemudian cuayam janjak malam. Gilo menyimak menyelidi apalah takut kadiawai galang-galang badendang juo. Sesudah torne dalam pasa babega sebalik kota, mako nampak-nampaknya galih rokok lai tak paham di muko mega nombor 7 di sinan rami siang malam. Galih buah raso kalante, disai naneh juga likih kadondong mudo jebing kuang cimangko coba dak masak nan paralu kotak kaconya. Manggalih es pun rancak bana. Tapi pokok garobak ndak tagagai baru tang sialah kepicayo. Manggalih karambia jadi juo, manggalih ayam tak memantang manggalih rombiang ngawak namuah. Hanyo nampantang dipagalihkan stan pertamu manggalih pitih. Itu riba karajo haram batagah bana diugamu. Kedua manggalih duto, tipu tepuk cero kasanya. Iduit dupe orang banyak mati betarak di neraka. Katigo manggalih hurang menjadi germu agendoso. Pitih dapik malu tercoriang jahanam sampai salamonyo. Kampek menggalih tanda tangan korupsi cara modern. Timbunan sumpah hambo rakyat paruik bunci tamakan kutuak lah pensiun di cibia orang. Angkuang guru sanak pendengar. Ibarat orang pai menembak. Siko rimbo bepadang laweh buruang banyak balam merandah nuri dan tabang-tabang rau. Ragu lah mato memidiaknya sayang peluru tinggal cie. Kok lapeh badia salatuh tibu wandaknya di alamat maulang tak mungkin lagi. Nyampang sasaran tak menyampai sinan ketumbuh penyesalan ratuk nan tidak ada guna. Dek sabab karena itu
daripada menyasai suak elok ditahan mati dulu, nanti dipidiak tapek-tapek tak kanai kaba ayo. Maka tarago paham malun bule sebalun pitih talakekkan, dicuba usaha tak bermodal menguli menjawe upah. Awak kan lai baka pandayan mencatu menyumbek kasu aja so ka uwo di siantar jo itu duit sementara. Maka dicari malah hindak samang minta ceturan jo isian. Rea kambang sore taboka mulai mengaji nyolai karajo marunjang perudua. Walau kuah picak iduang bakapeh, tapi dek rajin nyelok buatan panyabatahan dicacek sopan jasantun bapakaikan. Banyak bangkalai diagiahnya alah tasiso dari makan mulai menyimpan bakaceo. Habis bulan baganti bulan celengan bertambah boneh juo. Cukup sakayu kain kasua ditambah jepiti marbau. Kini basambia tagak surang manjojo ke dalam kota lah toke ketek maragigi. Ditapak sampai ke tehok kasipin ninggo talanai malapeh ke simpang kawe malahan sampai ke Subarang. Asianyo, alhamdulillah mak. Lai salamai pulang pai, anamalai kain diangkui anam juo tibo di rumah. Secabi aram bajo bali ragi lapuda de apane malang seli ke babaju. Manolah sidang pandangan yang sedang menyimak kaset kami. Lain lu buat lain ikannya asyang koki asyang masaan. Siantar jo keretangin di Jambi berjalan kaki. Caro kawan bajo josiko balain pulau tumah saiknya. Dipasang kain kabau disandang bakacak pinggang mararau sepanjang jalan. Matolia telingot tagak tiok langkah dengar-dengaran raso ketibu orang main bau. Kok payah marantak bumi marau di tengah pasar di muko toko batingkek di kaki limo tantang dinar. Sinan paunan tukang kasua tampek mengisai-ngisai bulu. Kok nambadan diri ambo mak, nyampang jarang baju awali kurang rasa kiwo kulil yang isian kelai banyak yo. Siang hari pai maradai patang di gudang bengke kasua sampai malam mencuco terus. Adang dipanggil orang pulang menuka kulit, jenam baru meminta tambahan kapeh. Di bahan muntuang ladape upah karajo menarimu wacok talau makan siang. Seumpamu menyerak banyak komak. Allah lah tumbuh di samayan berpucuk dua lay daun. Kok paneh disiram-siram, kok takut taranak masuk alai dijago di pagari. Baitulah mak. Dek rajin malam buat jaman yang mudah-mudahan tinaman baran sua gadang kini memulai nampak gagang elok bangunnya cucuk tanam. Mungkin muka buah doa mandeh rancak peminto amak paja. Agak tamakan candu galeh hendak okatu nambah labiah. Langganan bertambah banyak 2 kali dapet borongan. Kini kain bali bakayu kapeh babal mulai menaruh di ansu-ansu abapi utang amanat bapaserakan. Dek gagang lah panjang-panjang juo pucuk menjulai di pamatang elok dililik dipanjekkan. Taragak pulau menambah junjuang nak rampak rimbun sapara nyoba buah labek ditandan kok masak disamai pulau. Maka delengong malah teruku baru bertambah parak peladangan. Babelok arah kailia iyo ke kampung pasang suruh ikan ipah panjang diadokkan. Diangkut sayua dari Jambi dibawa jari yang jepatai lobak Japan coba dak mudo 100 buah-buahan. Naik ke motor nipah panjang pagi hari baru merape. Barang tibo orang bacepai abih dirayah dek sudaga bisuak piutang menarimu. Pada menggungguang wang kontan di Bali ayam di kampuangku ataupun talu aja karambia dilapeh ke pasaran soduo babungo pitih pulang pai baitu babilang pakan. Galamo bakalamuan galeh kambang untuangnya nampak piutang masak ranun juo. Kini karateh sedang naik dingin tangannya maragigih tiok diaram di tatehnya jarang nambusuak talimbangan aku jauh alang meninggi taranak bakambang biar. Di pada suatu hari dapat kabar berita sayah dari kawan sepanggalesan rombongan sama babelok. Katanya kalau nak kancang lari kudo cuba walau ke kampung lawi padang laweh galanggang rami sinan pacuan cari boko. Tak ragu berpikir panjang diputar haluan nanyolai pitih nipah dikumpuakan bagabuang jepiti Jambi meluncu ke kampung lawi. Adapun kampung lawi nangko dusun ketek di Ilia Jambi kualo sungai Batangari. Asalnya kampung orang Melayu kini labugih nan tanamu banjar mairiang di bulakang bagandiang di suku Jawa. Hasianya padi nan utamo pisang lai karambia sambuah ikan banyak kaluasiko. Di pasar Minang nama maci dalam 10 hanam mawak labiahnya Cino jo Makassar nambah kupu segi ciang jo.
Mengkunyorami kampung Lawi bukan sama tua siatani, tapi siko terminal barang luar datang dari Tanjung Pinang ulunyo di Singapura. Antah apalah sebab musabab, barang nanti bo tak bacukai bebas masuk bebas keluar basasak pasal selundupan. Sajak nandari kelontongan taruh kawol cap bendera lapi ambal parmadani kain madras super yongkong taruh piriang merek duralek rokok lama timbak kewarni jam rolek tep rekoder merek Jepang banyak mana. Kalau dicaliak ke Harago dibandingkan pasaran Jami jauh temurah dari toko. Itulah sebab karanonyo banyak sudah silang siwa. Sekali membawa galeh lipek duo pitih babaliak mudah bana mencari kayu. Tapi laikoh kemanakan tahu. Kok membali yo talanyau narumi menyubarangkan membawa masuk kota Jambi siku bana putusan kaji. Baa kesari kesusahnya tampu hari sultan penyamunan lalu di bukit Tembun Tulang. Kok lai talape bayi anguk balabiah tu namanya. Tansano malang ketumbuh tuah jauh cilaku ampia. Mako karam sawah jo banda-banda pitih tandeh barang basita badan bakujuk di pinjaro. Arang ngabih basi binaso tukang buso masih basinggang. Sebab baitu ketua ambo barulah masuk maro Jambi bot airut balayoan polisi Roger ke Roger didarek menanti KP3 dua neraso kabaimbau reserse selise basah. Kalau lahiko kerikaca pilin telingo sariang-sariang stan tukar jantuang jo batu bata ganti urek jo kabe lampu pungguang sakareh roda puso. Tapi nyampang ragu hati badampuang pengaca penyerok darah berani dihajan-hajan nanti lastan. Helok menjual benang bola atau pulang baparak lado babaruak menjawab upah. Lalu sanang makanan lama hati lapang tak selesai itulah kayu sebenarnya. Setantang jo badan diri ambo mak sajak ketik si maragigih lah gadang kerengkang jo. Sekali kaki terlangkahkan pantang surui sebelum sampai walau kailang tak bertumpak itu warisan dari ayah. Ado pitua cedek pandai. Ko anyo menampuang di muaro alamat kemasih adek mananti tak mungkin naya tajun surang disuriahkan mangku mailia dijapui kaulu banda itu syariat usau. Kalau nanadat maragigih indak menadah hujan labik biang dirunjang mangkota buak ganti yang dienjo mangko putih. Ko ado janjang kalangit den gunti yang awan ke baju bintang betabu karendonyo basipat kadin denan indak. Pendeknyo dima tumbuh dima di siang, dima baranak dima dibuai. Iduit nan usah mengapalang tak kayo barani pakai. Sakadar mama tahu saja kowe. Laya den di tengah malam mak. Di zaman masuk Malaysia mulai pecah perang dunia. Gadang den di masuk Jepang masak di singgang revolusi siso darurat ngampehkan. Sadang sangke operasi badai mak di hujan bom patuh kanong mengguruh roket dari bukit galodo panser jo Mariam haram dan kanai tempiehnya. Konon pulau Labuhan Jambi lubuak barantam batang padi. Alun rajo manulak sambastan tak buayo menapik bangkai nampangka paham jukieknya. Sabab tak kalau duwe kuro-kuro anak kuncinya alah dahulu ko. Ado kabe ado paurak bak pantun anak muda-muda kowe masak lapadi nak rang suak masaknya batangkai-tangkai serumpun nindak banarabah kabe sebalik buah sing tak rapek nagari na maungkai rasio buhua di rupiah. Lu sana penengah untuk pahaja tangan sambil menyimak basikola dibau dulu nang ketek-ketek mulo-mulo timbak ke warning dipuruakan ke buntia bareh. Kemudian dasar wol bahan sarawa babajui jo saruang banta malenggang sajo nayak dare. Kini diansuan suajuo lapi ambal jo kain dindiang diguluang jo lapi pandan di tetiang mengungkuk-ungkuk karenah cando orang takan tua. Baitulah berulang-ulang. Makin lama tambah barani lah bulak baliak nayak pentas baliau tagak jemusi awak melagu melenggokkan saralun sajo iramanya. Karena ambola paham bana dima ketukan masuk vokal tahu jomat tempo nada nama intro nama interlude dima musik pabilo koda itu makanan anak dendang. Namun sepandai-pandai tu pemalompe ado kalonyo jatuh juo. Balam nanacuk lupo jare nan jare maintai balam taruih. Tumbuh serupunan bak nangkui limu silek bapakaikan. Apabila sedang terkunci jan dibuka jutanago turutkan kamapi wahnyo. Sambil matur pernapasan geser langkah rintang jo umpan jo garak pelungga kabe sinanlah tangkuk balapehkan.
Pendeknya takwi jawa dia lari ke pangka aman, mangabek padi je daunnya beres. Kok nak baraya sawah di baruah ganang dulu sawah di ateh. Sarami-rami rang di balai nak rajo kalaluju. Di pado suatu subuh hari nang galok-galok tarang bamulai rami di tapian. Tagerai rambut anak gadih mandi di sungai Batangari. Nan bujang gilo baka cimpuang sambil bersimbua-simbua iya. Waktu itulah masuknya motor kampung Lawi marapek di Pontonulu sarik muatan pecabalah para nam kami nempunya. Awak karena hurang maliang, ko ati badabuk-dabuk mengecek babisik-bisik bajalan mando-ando. Mato mencelang bakuliliang di silau tiok parau entah jare entah jarami siala orang nang ketahu entah tukang pikek saja. Kalau menurut nan biasa asah besawah motorilia datang do balang pelabuhan. Nan babaju segala sirah bakal lewang batando langkuk suruhan basa sampai balai. Atau ada kalonyo parewa gujaha kampung pai meminta uang bagak kami lah paham jerawitnya paham puluh agak agiahnya. Tapi heran, manga adek kinihan yang sajo surang tak ada nama lewe. Indak mungkin masuk dia ke taduang lengah upah talalok musang litak lupo ayam jari yang tekambang ku agaknya. Maka sesudah mu pakai ketek diutuilah hambo kadarek pai menampuh jalan merusuak barundiang babisik-bisik. Di bawah sirih jupinang diisi cupak nan tataga adat papakai di negari. Nan kalawi babungo karang, pak daciang pengeluaran nubuh buah penggang kemudi alah salangkuk saganoknya. Lalu diimbau malah anak perahu membau awak ke tepian. Tapi ya Allah ya Tuhanku, sia kohurang nan babadia datang saragam babuk layang cukik polisi jo KKO langkuk duani baja asa CPM bakacak pinggang operasi gabungan mukironya. Baliau sarantak kateh motor taruh menuju masuk petak geren makokang di sandangnya. Batanya orang nan babait, sia nampunyo pecah balah tunjuk tangan aku isajo turun kabut taruh ke kantua sinan urusan di pareso. Surang pun nindak nama jawab, orang banyak menggeliang sajo kapten motor tak nama tahu. Sebab alah dia itu, kalau dikaku dia kan barang hilang awak tadando badan bararak masuk tansi di kampung ratuk bailau. Pado nang kana nyampe macam elok lah ciek ditangguangkan barang disita dan negara handam karam manyik sarantau. Sabondong jo orang banyak kami pun turun ke tepian barundiang di kamar hotel. Ada surang nama usulkan supaya luluhnya disalami ko anyik bersama memintasi. Ibarat talingo masuk ayah di panciang ju ayah juo menjapui ayah nan tinggal. Tapi na lain datang membantah dan itulah keputusannya. Ko iko jinih nan turun usah dipanjek kayu mati mempetinggi tempe kejatuah. Sio-sio utang ketumbuh maumpan singo jona ayam jawa awak di guluangnya. Apa boleh buat? Masuknya bulang kabe kicuah ayam kekeok di galanggang. Adat juaro kalah manang diulang pasangan taruah. Tak kini antah ko isua. Kalau dino dipikirkan diagak di kanang-kanang iko musibah hinduk balah. 6 tahun lamo menjamu punah di hujan dan sadabak lapiaknya saja diratoi. Nampang kok kurang tabaiman mungkin balipek kabelutak tampan kaboco galak surang bakih matanya nomor buntut. Tapi enggak. Alun den kajadi tenggen nulah dek pitih deki dunia. Anak dipangkuli kamati kok kuno nasia ke kilimo diurang toko nan tetangga. Siko takana surah buya masuk ceramah di sigiran. Adapun nang sipai pada alam, kata beliau, dulu tiado, kemudian nado, akhirnya lanyap. Arato adalah alam, inyo fana sebagai makhluk hanya khalik nan tatap kakak. Dek sabab karena itu, tak guna marato ate bangkai percuma menyasa nasib. Bukan salah undo menganduang, bukan to badan burak pintu indak pulau polisi kejam. Awak tu benar karengkang. Lahnya tu lu buat baransam manga diam buah di lompei. Rasokan yang maragigih risiko gagah namparalu kini maidok kani guguh. Sadang pemanuang-manuang surang. Duduk di bawah batang asam maduk ke tepi tanah timbun. Datanglah surang kawan lamu membawa panawalu ke batun. Bakatu beliau musuh itu. Balam nalapeh ndak kabaliak uo. Cakaulah buruang kagantinya walau kemurai-murai batu pemujuak sangkaran tagamang. Mulah kita kesimburnaya kasabak kapangkaduri ke pulau Kijang jadi juo.
Loyang kalai 2-3 kompor rado meja manaruah. Tobae manggalih marataba ulang mengaji dari alif. Tapi lata pagi baca di lurah di gisal sajiang babi gadang. Mangingkiang menengkak yuo lari karanah pagar alam di silang ampe negari itu. Pagi-pagi hari Rabaah diayun langkah dari Sipin menuju terminal Simpang Kawe. Ambo tompang oto camacan tambangan Jambi Lubuk Linggau pitih sakadar untuk ongkwe. Jalalanya belubang-lubang marangka oto di Bulian kini lalapeh di Tembesi Manjalang Kampuang Marotebo. Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Sambil diguncang jalan muruak baguncang pulau perhatian takana Kampuang Joilaman lah pandai mengakulah pajak. Bajalan juo indak tarasu wari malam lah lewat malah marubungu hati dan sama ibu. Tapi syukurlah tan. Di loket oto serolangun naiklah surang cewek kami menyalik di rusuk awak. Tipak di balam padirabah sadang damam panawati bolah datang pulau ke Parintang. Satu nampak gereja orang lupung saji bertinggalkan etan di ranah agam baru. Tapi untunglah setan teparangi mak roman seli nama bayang si kuota kucap minta ampun. Namun baabanalah kepacuah kuci yang mak lalu pakalang tabuang maco baung tak ranggang dari duang. Taruh sebanta mengulie yang suok gesoh ketidak sakadar menggawi-gawi stanan maco di tabuang juga. Besok malam pukul 9.16 sampai di stasiun naik kereta anak kalahat. Digagai sajo gerbong sayua karcis damai baya diatih pitih taracuang dek kondektur. Karek jalan cerita mak kini lapeh kota lahat oto marawang diandikat masuk menjalang Tanjung Tabat. Sabantalai Jawa Tibu iyo di pasta pagar alam Miko negari nomor 7.